Dinas Kebudayaan, Pariwisata, Pemuda wan Olahraga Banjarmasin kembali menggelar berbagai rangkaian kegiatan menarik di tahun kedua pelaksanaan Banjarmasin Village Festival. Salah satunya lomba menghias baayun maulid nang biasa digunakan warga Banjar sebagai adat baayun maulid wayah perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kegiatan kali ini dipusatkan di halaman Kubah Habib Basirih, Jalan Keramat Basirih, Banjarmasin Barat. Dinas Kebudayaan, Pariwisata, Pemuda wan Olahraga Banjarmasin kembali menggelar berbagai rangkaian kegiatan menarik di tahun kedua pelaksanaan Banjarmasin Village Festival. Salah satunya lomba menghias baayun maulid nang biasa digunakan warga Banjar sebagai adat baayun maulid wayah perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kegiatan kali ini dipusatkan di halaman Kubah Habib Basirih, Jalan Keramat Basirih, Banjarmasin Barat, kamarian Jumat 24 Juni 2022. Kubah Basirih, Banjarmasin. Demikian laporan pelaksanaan kegiatan ini. Kami mohon dengan hormat kesediaan Bapak Wali Kota Banjarmasin untuk memberikan sambutan dan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV sangat mengapresiasi sabarataan Pokdarwis di Banjarmasin nang mengikuti lomba dalam menyalurkan bakat wan kreasi sebagai langkah menambah atraksi event-event menarik nang dilaksanakan wadah wisata. Menurut Ibnu Sina, wadah wisata akan lebih dikenal warga jika destinasinya memiliki atraksi budaya, atraksi kearifan lokal, adanya atraksi acil-acil pasar terapung, kemudian akses kenyamanan bagi pengunjung nang datang wan mudah terjangkau atau dikunjungi warga. Baik, alhamdulillah hari ini kita melaksanakan festival, Village Festival Banjarmasin. Rasanya ini yang kedua yang dilaksanakan. Setelah pandemi ini yang pertama. Ini mensupport juga untuk penguatan destinasi pariwisata Kubah Basirih, sehingga ini dilaksanakan di Pokdarwis Kubah Basirih, dan mudah-mudahan ini semakin memperkuat warisan budaya dan juga Kubah Basirih sebagai salah satu destinasi wisata terbaik di Indonesia. Kemudian di samping tadi juga ada syukuran 1 tahun Husna Arifin, juga diikuti dengan beberapa rangkaian kegiatan. Yang menarik adalah lomba pembuatan baayun maulid. Nah, tadi dari Pokdarwis yang ada di Banjarmasin, mereka rata-rata punya kreasi, jadi setiap tempat punya kreasi yang berbeda-beda. Kemudian ini juga dilombakan dalam rangka juga menambah atraksi, karena sebuah event wisata, terutama juga tempat wisata, itu menarik apabila mengandung tiga unsur yang disebut dengan 3A. Pertama yang dinamakan dengan attraction, ada atraksinya, atraksi budaya, atraksi kearifan lokal, menganyam, menyirang, itu juga atraksi, termasuk juga pasar terapung, acil-acil misalnya, itu atraksi. Yang kedua terkait dengan amenitiesnya, kenyamanannya, akses, kenyamanan orang untuk menikmati suasana. Dan yang ketiga ya accessibility, terjangkau tidak? Kalau ini kan sangat terjangkau, seluruh penjuru kota Banjarmasin ini sangat terjangkau. Sementara itu, Kepala Dinas Kebudayaan, Pariwisata, Pemuda wan Olahraga Banjarmasin Iwan Fitriadi memadahkan, dipilihnya Kubah Habib Basirih menjadi wadah kegiatan Village Festival tahun ini dikarenakan Kubah Habib Basirih satu-satunya destinasi wisata nang masuk dalam 50 besar Anugerah Desa Wisata Indonesia. Menurut Iwan Fitriadi, ada sejumlah kegiatan untuk memeriahkan Banjarmasin Village Festival nang dilaksanakan mulai 24 sampai 26 Juni 2022. Hari ini hari pertama pelaksanaan kegiatan Banjarmasin Village Festival tahun 2022. Kemarin terakhir dilaksanakan di tahun 2020, 2021 tidak bisa dilaksanakan karena pandemi. Di tahun 2022 dilaksanakan hari ini sampai dengan hari Minggu, 3 hari. Hari pembukaan, besok masih pelaksanaan, hari Minggu penutup. Kegiatannya yang terkait dengan lomba nih, seperti teman-teman lihat, lomba menghias ayunan maulid. Lomba menghias ayunan maulid ini diikuti oleh 15 Pokdarwis sekota Banjarmasin. 15 tim Pokdarwis sekota Banjarmasin, satu tim dua orang. Jadi hari ini yang sifatnya lomba ini, kalau yang pertunjuk atraksi tadi seperti dilihat ada Sinongwan Hadrah, kemudian nanti ada atraksi wadai cincin, Cincin. 1000 buah. Nah, atraksi 1000 wadai cincin. Nah, itu intinya. Yang lain, ada beberapa lagi kegiatan yang lain, yang intinya adalah seperti disampaikan oleh Pak Wali Kota, ini sebagai salah satu upaya penguatan kampung-kampung atau titik-titik destinasi wisata. Peserta menghias ayunan Maulid, Citra Dewi, mengaku sedikit kesulitan menghias baayun Maulid ini lantaran waktu yang diberikan oleh Dewan Juri hanya sekitar 30 menit. Perwakilan Pokdarwis Kuin Samudra Banjarmasin Utara ini menyatakan bahan-bahan yang disiapkan di antaranya daun sirih, wadai lapat, wadai cincin, kembang renteng, wan tapih. Berapa menit waktunya, Bu? 30 menit. 30 menit. Inggih. Jadi ini berapa peserta, Bu, dalam satu ini? 17. Tapi satu ini berapa? Dua orang. Dua orang. Dua orang peserta. Pian dari Darwis mana, Bu? Kuin, anu, Kuin Samudra. Kuin Samudra. Samudra. Inggih. Sultan Sriansan. Nah, dalam waktu 30 menit tuh, Bu, apa mungkin kesulitannya menghiasnya nih, Bu? Ya, lagi banyak lah. Alhamdulillah lancar aja, cuma Inggih. kada banyak hiasannya. Inggih. Ini apa aja mungkin, Bu, hiasannya nih, Bu? Ada sirih, ada pisang. Wadai Banjar ada jua, Bu, lah. Banjar. Oh, inggih. Cincin, Inggih. Apam, cucur. Ini baru pertama kali kah, Bu, umpat apa maksudnya menghias-hias kayak ini nih? Inggih. Sudah sering, Bu, lah. Inggih. Oke. Acara baayun Maulid. Jadi kada terlalu sulit, Bu, lagi, Bu, lah. Inggih. Mudah aja. Bu. Ya, senang. Inggih. Alhamdulillah. Mudahan rapi masuk aja. Inggih.